Alors, bonjour, est-ce que tout le monde m'entend? Vous m'entendez? Est-ce que vous avez Simone? Oui, Oui, oui. monsieur. Très bien. Donc, on s'était arrêté sur l'exercice 5, c'est ça? Numéro 1. Ça y Ah, c'est l'exercice numéro 4, dernier. voilà, le cadre. Ah, oui. Très bien. Donc, on va commencer avec le 5. Donc, le 5, il est démontré par récurrence que 2n moins 1 sera un n factoriel, sera un n puissance 1. Donc, exercice 5. Exercice 5. Montrons par récurrence que quel que soit n dans n étoile, n dit quel que soit n dans n étoile, 2n moins 1, 2n moins 1, ça sera min a égale n factoriel, ça sera min a égale n puissance. Donc, récurrence, il y a tsaraj. Donc, la récurrence, tsaraj, qui va se faire? Donc, vérifier. La première valeur de n. Voilà, donc elle doit être vraie pour la première valeur de n. Donc on a dit n intermédiaire n étoile. Donc on vérifie hein, pour n égale à 1. Voilà. Vous avez dit n, vérifiez pour n égale à 0. Donc pour n égale à 1, on a dit, donc on dit 2 puissance 1 moins 1, il y a 2 puissance 0, il y a 1. Inférieur ou égal à 1 factoriel, il y a 1. Inférieur ou égal à 1 puissance 1, l'IA. Est-ce que tout le monde est d'accord? C'est bon? Très bien. Donc la propriété de la proposition est vraie pour n égale 1. Donc, c'est quoi la deuxième étape? Donc, on dit n, donc soit n dans n étoile. Ouais. Donc, qu'est-ce qu'on dit? Qu'est-ce qu'on dit pour un Un petit rajout? puissant. Il Donc, on faudra fera que le Faraday voilà. Donc, nous ferons le faradiyya sahiha min ajl an. Donc, ماشي من اجل كالكو سوا ان، من اجل غير هاد الان اللي ديتي، صحيح؟ دونك سوبوزون كو يعني جوست نفرض ان الفاضية صحيحة، معناتها 2 لا بيسونس ان صغيرة على ان فاكتوريال صغيرة على ان بيسونس ان، اي جو مونتر دونك اوبرهين. Donc, montrons que Monsieur, 2 10 puissance n moins 1. voilà. Ah oui, un moins. Donc, qu'est-ce que nous avons? Nous avons un zéro. Donc, il y a deux n moins 1 qui va se.
tous les deux ans. Voilà, donc deux ans. N plus 1 factoriel. Voilà, F égal à N plus. Donc, il y a un chiffre de N dans le double A, N plus 1. Ce sera la N plus 1 factoriel. Ce sera là. Donc, on dit N tous les N plus 1. Puissance. N plus 1. N plus 1. Donc, on va dire donc toujours le dab Hadi. عاود نخدم هذه طيب ندير كل وحده وحدها باش ما نغلطش دونك va commencer par la première donc là on va montrer que donc montrons que 2n f égal à n plus 1 factoriel. Donc, on a d'après Hadi. Donc, Hadi, c'est l'hypothèse de récurrence. Hadi suppose. Donc, l'arbiya, c'est l'hypothèse de Faradiyat. Ça rajoute. Le français, l'hypothèse de récurrence. Donc, d'après l'hypothèse de récurrence, je sais que 2n moins 1 serait à la n factoriel. Donc, on sait que. Deux n moins 1 serait là n factoriel. On va dire que la balle, n taille, il est supérieur ou égal à 1. Parce que ça fait n étoile. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que n plus 1 est supérieur ou égal à 2. Est-ce que tout le monde est d'accord? Oui. Donc, qu'est-ce que je veux dire? Je vais faire quoi? Donc, on a un Hadi, ou un Hadi, ou on a un montré Hadi. Donc, qu'est-ce que je fais? On a dit l'amélé ou on a un Hadi. Voilà, donc le Kbir, n factoriel ou le Kbir, on ne pas le Kbir. Donc, on ne pas n zaïd ou 1. Ou 2 n moins 1 ou 1 serait, on ne pas le Zaïd, donc on ne pas le 2. Donc, qui se drabe le Kbir, le Kbir ou le Zaïd, le Zaïd, le Moussaraji Hamad Tbiddir. Donc, ça va me donner quoi? Donc ça va me donner quoi? 2n. 2n moins 1 fois 2, ça me donne 2n. 2n. Et n factoriel fois n plus 1, ça me donne? Factoriel. Voilà, ça me donne n plus 1 factoriel. Et je tombe sur le résultat de chaîne. Donc je vais montrer la première inégalité. Ça y est. Donc partez la deuxième. Donc la deuxième, montrant que n plus 1 factoriel. Montrons que n plus 1 factoriel est plus petit que n plus 1 la puissance n plus 1. Kif kif, donc on sait que n factoriel est plus petit que n à la puissance. Donc d'après vous, que je vous mets là. On drop n la puissance n plus 1. Voilà, donc on drop n plus 1, non? On drop n plus 1. Ouais. Donc qu'est-ce que je vais trouver? Donc je vais trouver donc n plus 1 fois n factoriel, ça me donne n plus 1 factoriel. Ça sera le même n à la puissance n fois n plus 1. Donc, on a juste montré que n plus 1 factoriel sera égal à n plus 1 à la puissance n plus 1. Donc, je vais mettre un Hadi, c'est A. Hadi, c'est C. Donc, Hadi, c'est toujours A. Donc, on a juste montré que A sera égal à C. On a juste que A sera égal à B. Donc, trouvez-vous ce que je vais montrer. Mais C sera égal à B. B صغير على السين. واه دونك باش تمونتر بلي ا صغير على السين تراك مونتر على بلي ا صغير على البي. دونك معاه. عاود البي صغير على السين. واه دونك خاصني نمونتر بلي بي صغير على السين. كيفاش نمونتر بلي بي صغير على السين؟ دونك خاصني نمونتر بلي هذه صغيرة على هذه. دونك جو كومونس باغ كو؟
دونك مثلا هنا عندي راكم تشوفوا عندي ان بيسونس حاجه وهنا عندي ان بلس ان بيسونس حاجه وانا على بالي بلي ان صغيره على ان بلس ان دونك جو سي كو ان صغيره على ان بلس ان صاف دير كوا صاف دير كو ان بيسونس ان صغيره على ان بلس ان بيسونس ان اسكو تو الموند اي داكور بيسونس ان بلس ان لا انا هنا نعاود بديت عندي ان صغير على ان بلس ان راك معايا ومن بعد درتهم بيسونس ان للزوج دوك المترجحه ما تبدلاتش ايوا صحيح انا خاصني نخرج في هذه خاصني نخرج في هذا البي صغير على هذا صحيح دوك هنا باش نخرج في البي صغير على الصفر شحال نضرب في ان لا عاود شوف مليح هنا عندي ان بيسونس ان فوا ان بلس ان وهنا عندي ان بلس ان فاكتوريال ان بلس ان بيسونس ان بلس ان وهنا عندي ان ان نضربوا ان بلس ان فوالا دونك كي نضرب في ان بلس ان دي دو كوتي المتراجحه ما تبدلش طيب دونك واش نخرج نخرج بلي ان ان بيسونس ان فوا ان بلس ان اصغر من دونك ان بيس ان بلس ان بيسونس ان فوا ان بلس ان هي ان بلس ان بيسونس فوا ان بلس ان ان بلس ان بلس ان اي دونك جي مونتري Donc j'ai montré que donc elle est qui se mise en se mise à B, oh. B. C'est rien à dire. C'est vrai? Donc là on dit A montre les tables de rien à B ou B montre les tables de rien à C. Maintenant ça? Mal A c'est rien à. Voilà maintenant A c'est rien à. Donc n plus 1 factoriel est plus petit que n plus 1 à la puissance n plus 1. Ouais. Et donc, puisque j'ai montré que la propriété est vraie, donc ça veut dire quoi? Donc ça veut dire que j'ai montré que quel que soit n dans n étoile, 2n moins 1, serait à la n factoriel, serait à la n à la puissance. Est-ce que c'est clair pour tout le monde? Oui. Non, monsieur, je me fais un petit. Allez, Burhan Bittaraja. Burhan Bittaraja, qui va-je dire? Je vais vérifier, Belli, Yuhaka, Min Ajl, Awul Kema, les N. Donc, on a un Raf, un étoile, donc Awul Kema, Ya, un Yusavi, Wahel. Donc, on va se dire, Tawud Bilou Wahel. Ou je vérifie. Donc, Khajit, Khajit, vrai. Donc, Khajit, Sahih. Mais on va se dire, tu dis N, fi un étoile. وتفرضها بلي صحيحه من اجل هذاك الان وتعاود تمونطريها بلي صحيحه من اجل ان زائد واحد دونك حنا كيش درنا مونطرينا المترجحه الاولى عاود مونطرينا المترجحه الثانيه تبارككم معايا وي نو وي وي دونك كي مونطرينا بلي هذه صحيحه معناتها بلي القضيه هذه صحيحه من اجل اي قيمه لان في ان ايطوال هذا هو البرنسيب تاع البرهان بالتراجع اسكو سي كلا او با لا تاع ماتنو السؤال علاش كي سوبوزيتها فري من اجل ان ولقيتها فري من اجل ان زائد واحد معناتها لي فري كالكو سوا ان دو ان ايتوا بوكو ايوا الفرضيه تتراجع تقول هكا شغل تفرض باللي ان صحيح وتخدم ان بلس ان كي تكون ان بلس ان جوست معناها ان جوست وا بصح السؤال علاش ان جوست كي نطبقوها على وحده ونطبقوها على ان بلس ان معناها شيس كي تحقق من اجل واحد متتابعه هكا فوالا دونك حنا قلنا الا كانت فري بور ان معناتها راها فري pour n plus 1 صحيح بصح حنا واش مونطريناها مونطريناها بلي فري بور 1 صحيح ودابري هذه بما انها لي فري بور 1 دونك لي فري بور n plus 1 اللي هو دونك اذا كانت صحيحه من اجل واحد دونك راها صحيحه من اجل اثنين من اجل 2 اللي هو 1 زائد 1 وبما انها صحيحه من اجل 2 اذا راها صحيحه من اجل 3 بما انها صحيحه من اجل 3 يسمى صحيحه من اجل 4 ويا رايح
تلقاها صحيحه من اجل كل قيم ان ادوا طيب دوك عليها في الاول يفيريفيو لا بروميير طيب باش من بعد كي سيبوزيوها فري بور ان يلقاها فري بور ان بلس ان دوك بيسكي لي فري بور ان فري بور 2 بيسكي لي فري بور 2 لي فري بور 3 بيسكي لي فري بور 3 لي فري بور 4 دوك لي فري بور كل قيم ان اسكو سي كلير هاد وي نو وي طيب دوك هذا هو لو برينسيپ تاع التراجع اسكو كاين اسئله على هذا التمرين C'est bon? Donc on passe à l'exercice suivant. Cheikh, on a besoin d'un bouahad, parce qu'on a un étoile. Oui. Comme on a un étoile, on a besoin de zéro. Oui, quand on a un pour un, on a besoin de zéro. Quand on a dit que, quel que soit un plus grand que 5, on a besoin de 5. Ça va. Très Donc, on passe au prochain exercice. Donc, l'exercice numéro 6. Donc, on attend un mot de tali. Donc, le head awel U0 égale 2 ou U1 égale 3. Donc, exercice 6. On attend U0 égale à 2, U1 égale à 3. Attends, on a U1 plus 2 égale. Donc là, donc U1 plus 2 égale 3, U1 plus 1 moins 2, U1. 3 moins 2. Bon. Donc, quel que soit N, donc. دوك عطاونا متتاليه معرفه بالتراجع صحيح دوك تستخدموهم هادو في الليست دوك السؤال قالوا لنا ديمونتري دوك الحد العام هو 1 بلس 2 دوك مونتري بار ريكورونس دوك التراجع Donc, n, un égale 1 plus 2. Donc, on va voir un peu de taraja. Mais le had l'am ta had l'moutetalia, un, ou à wahed zaïd 2 puissance. Donc, là, il faut remarquer quelque chose. Donc, il y a une récurrence simple. Donc, parce qu'on a un deck 1 plus 2, on a un deck 1 plus 1, on a un deck 1. Donc, il y aura la double récurrence. Je vais vous dire. Oui ou non? Oui. Très bien. Parce que la double récurrence, la récurrence normale, c'est vérifier pour, par exemple, la prime de l'oula ta 1. On va supposer un vrai pour 1, je montrer un vrai pour 1 plus 1. C'est-à-dire que tu vérifies un ajl zouj, donc tu vérifies un ajl 0 ou un ajl 1. On va supposer un vrai min ajl n, min ajl n zaïd 1. On va montrer un vrai min ajl n zaïd 2. D'accord? Sinon, ça ne marche pas. Donc, on va dire l'oula. Donc, pour n égale à 0, donc d'après Hadi, on dit U0 est égal à 1 plus 2 à la puissance 0. Tu sais 1 zéro 1, donc tu sais 0. Est-ce qu'on a un des zouj? Oui, donc j'ai 2. Donc, la propriété, elle est vraie. Donc c'est vrai, elle est vraie. Aoud, nous allons vérifier pour n égale à 1. Pour n égale à 1, on dit U1. Donc on tombe par Hadi. Il y a 1 et 2 puissance 1. Donc c'est égal à 3. Donc on trouve, est-ce qu'on dit 3? Oui, donc elle est vraie pour n égale à 1. Pourquoi est-ce que nous Donc, je prends donc, soit n dans n. Donc, on suppose que la propriété de l'énergie montrée, elle est vraie pas que pour n. Donc, on suppose qu'elle est vraie pour n ou pour n plus 1.
Ça y est. Donc on suppose, donc supposons que, donc on dit juste faradiyat, faradiyat oula, un, tu sais, 1 زائد 2 puissance 1. On dit nous faradiyat faradiyat thaniya, mais les un plus 1, tu sais, 1 plus 2 à la puissance 1 plus 1. Donc je la suppose vraie pour 1 et pour 1 plus 1. On va nous montrer, hein? Donc, montrons que. Donc, montrer pour n plus 2. Donc, montrer que un plus 2 est égal à 1 plus 2n plus 2. Donc, à l'âge, parce que nous avons un temps de tarif, un temps de fait n plus 1 ou n plus 2. Est-ce que c'est clair ou pas? Clair. C'est ma stade. Donc, كنا دي فوا كي يعطيو لك هكذا متتاليه مثلا يقول لك ان بلس 1 ايغال 3 ان مثلا صحيح دونك هنا عندك غي ان وان بلس 1 دونك هذه تخدمها نورمال سوبوزيها فري بور ان وتروح تمونتريها فري بور ان بلس 1 صحيح بصح هذه معرفه بالتراجع بصح التراجع جاي دوبل باسكو علاش ان بلس 2 معرفه بالاو ان بلس 1 معرفه بالاو ان دونك تجي دير التراجع ماشي تسيبوزيها فري بو انت خاصك تمونتري هادي دونك بما ان الاو ان التعريف تاع الاو ان داخل فيه الان بلس 1 والان بلس 2 دونك ما تجيبش تسيبوزيها فري غير بور ان وتمونتريها فري بور ان بلس 1 ما تقيدش باسكو التعريف اللي عطاوه لك فيه الان بلس 2 صحيح دونك واش من دير تسيبوزيها فري بور ان وتزيد تسيبوزيها فري بور ان بلس 1 Je vais vous montrer un vrai pour n plus 2. Est-ce que c'est clair ou pas? Oui, monsieur. Très bien. Donc, monsieur, vous, je vais vous montrer que un plus 2, tu sais, c'est un plus 2, on va vous montrer. Donc, on va vous montrer ça. Donc, un plus 2, je vais vous montrer. وقالوا لي تساوي 3 U1 plus 1 moins 2 U1 تساوي 3 U1 plus 1 moins 2 U1 أنا أعودها بعبادة روك نستعمل فرضية التراجع فرضية الأولى واسم راح تقول راح تقول لي بلي U1 يساوي 1 زائد 2 1 دونك هنا تجيني موان 2 Donc 1 plus 2 raisons. Voilà. On va dire, Faradiya Thaniya, vous nivelez U1 plus 1, il y a 1 plus 2n plus 1. Donc 1 plus 2n plus 1. Alors, donc on a qu'une chose, donc Gini 3, on a qu'une chose, Gini 1, Zahid. 3 fois 2 à la puissance n plus 1. Moins, donc j'ai dit moins 2, ma plus 3, rahat. Fatli, moins 2, 2 à la puissance 1, donc j'ai dit 2 à la puissance n plus 1. Okay. Est-ce que tout le monde est d'accord? Oui, monsieur. Très bien. Donc ça va me faire 1 plus. Donc j'ai dit 2n plus 1, je vais faire 1 plus 1. J'ai dit 2n plus 1, 1 plus 1. Donc, fois quoi? Donc, 3. Maintenant, on a plus 1. Les ou 2. 2, voilà. On a les ou Et donc, ça va faire quoi? Donc, 2 fois 2n plus 1, ça me donne 2 fois la puissance n plus 2. Donc, j'ai montré que un plus 2, est égal à 1 plus 2 à la puissance 1 plus 2. Donc, فرت الخاصية صحيحة من أجل n من أجل n زائد 1 ولقيتها صحيحة من أجل n زائد 2. Donc, ça veut dire quoi? Donc, ça veut dire que quel que soit n dans n, j'ai bien que un est égal à 1 plus 2. Ouais. Est-ce que c'est clair pour tout le monde? Non, monsieur, je n'ai pas compris.
واش ما فهمتيش؟ الو كيس كو فو نافي با كومبري؟ نعاود قلت لكم هنايا كنا عطاونا الاو ان بلس 1 معرفه بدرجه الاو ان باغ اكزومبل هذا او ان بلس 1 يقال 3 اي طيب تما نخدموا لا ريكيرونس نورمال دونك نفيريفيوها بوغ ان ايكال 0 ومن بعد نفرضوها صحيحه من اجل ان نلقيها صحيحه من اجل ان زائد 1 بصح هنا راهم معرفينها بالان بلس 2 دونك هنا كشنو راهم كاينين ثلاثه راهم داخلين دونك الان بلس 2 راه معرف بداية الان زائد 1 والان دونك هذه نسميوها لا دوبل ريكورونس صحيح باسكو راه داخل فيها زوج ماعرفش عندنا ان بلس 1 يساوي حاجه في ان عندنا ان بلس 2 يساوي حاجه في ان زائد 1 زائد حاجه في ان دونك هذه لا دوبل ريكورونس خاصك تمونطريها باللي هي فغي بور هادو زوج بور الصفر وبور الواحد ومن بعد سيبوزيها فري بور ان وبور ان بلس 1 وتمونطريها فري بور ان بلس 2 دونك شفنا بلي الخاصية تاعي صحيحة من أجل أن يساوي صفر دونك الخاصية اللي خاصني نبرهنها هي هذه صحيح هي أو أن إيكال أن بلس دوز دونك شفتها بلي صحيحة من أجل صفر صحيحة من أجل واحد واش مندير نزيد نفرضها صحيحة من أجل أن ومن أجل أن زائد واحد ونبرهنها بلي صحيحة من أجل أن زائد اثنين صحيح دونك استعملت الديفينيسيون اللي عطاوهاني هما تاع أو أن بلس دو دونك عطاتني بلي او ان بلس 2 يقال 3 او ان بلس 1 موان 2 او ان عاود استعملت فرضية التراجع من اجل ان زائد 1 وفرضية التراجع من اجل ان ومن بعد واش لقيت بلي حتى ان بلس 2 تحقق في الخاصية دونك كيف ردتها صحيحة من اجل ان ومن اجل ان زائد 1 وخرجت لي صحيحة من اجل ان زائد 2 معناتها راه صحيحة كالكو سوا ان دون ان اسكو سي كلام وي مسيو Très bien. Donc ça, c'était l'exercice 6. Donc on va passer à quel exercice? Allez, c'est bon. Donc on a terminé. Donc est-ce que vous avez des questions sur cette série? C'est bon? Très bien. C'est bon. Donc, s'il n'y a pas de questions. Monsieur. Oui. Les raisonnements. Galéana Khadmin fait un fait de TDA. On a Khadmin par absurde ou contraposé ou Hadith à récurrence. Adamaka. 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 Donc, la contraposée. La contraposée qui est une rive ici. دونك انت عندك فرضيه عطاوك فرضيه وراك باغي تمونطري النتيجه الكونترابوزي واش من دير تفرض عكس النتيجه وتمونطري عكس الفرضيه غير كمل لي درت الفرضيه ومونطريت النتيجه طيب ولا ابسورد واش من دير باريزوم على بالك بلي القضيه صحيحه انت واش من دير تفرض بلي العكس تاعها صحيح ويخرجك في تناقض منطقي اذا تقول بلي الفرضيه تاعك خاطئه اذا العكس تاعها صحيح اذا القضيه تاعك صحيحه سي كلاو با لا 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 maintenant qu'est-ce qu'on fait ici l'examen je vais vous montrer par l'absurde donc واش ندير الفرضيه الاولى تخليها تروح للنتيجه النتيجه اللي على بالك بلي صحيحه تفرض عكس النتيجه كي تفرض عكس النتيجه غادي تعطيك تناقض منطقي سواء مع لي مات ولا المنطق سواء مع الفرضيه الاولى لو تقول بلي هذيك الفرضيه الزوجه اللي درتها لي عكس النتيجه خاطئه اذا النتيجه صحيحه فرضية ما نتوشوهاش نروحو النتيجة نعكسو النتيجة الفرضية نخلوها فوالا كي تكون في الزام كنت تخدم بالابسيو فوالا انت عندك هكذا عندك بي يستلزم كي البي هي الفرضية والكي هي النتيجة صحيح انت الفرضية هذه بي تخليها ما توشيهاش طيب واش انت راح تفرض هذيك شغل تولي الفرضيه واحد تزيد الفرضيه زوج اللي هي عكس النتيجه اللي هي نونك
بهي لونغ صحيح. انت على بالك باللي النتيجه صحيحه، دونك الفرضيه هذه اللي فرضتها الزوجه على بالك باللي خاطئه، راكم معايا؟ وي. دونك هذه الفرضيه الزوجه اللي درتها غادي دير لك تناقض، دير لك كونتراديكسيون، سواء تناقض مع المنطق ولا الرياضيات، سواء مع الفرضيه الاولى، سواء تناقض مع الفرضيه الاولى اللي خليتها. دونك تقول باللي هذه الفرضيه الثانيه هي خاطئه، اذا العكس تاعها اللي هو النتيجه صحيح. سي كلا او با؟ كلا ماكس. تخيل. دونك هادو هما لي ميثود اللي عندكم. دونك في ليزيكزارسيس ان شاء الله في ليكزامان ولا في لي تيست، سوا يقول لك مونتخي كو وما يقولكش الطريقه وتدبر راسك تمونتريها بلا كونترابوزي ولا ريكورونس ولا. سوا يفرض عليك الطريقه، دونك الا قال لك مونتخي با لا كونترابوزي ولا مونتخي با لابسيون ولا با ريكورونس، tu es obligé donc de s'y faire une certaine manière quand il l'expose. Est-ce qu'il y a d'autres questions? C'est bon, pas de questions? Très bien. Alors donc s'il vous plaît, comment le Hassan est facile, donc ref discussion qui vous les noms comme juste pour avoir une liste de présence, donc, comme d'habitude, le temps qu'on commence la deuxième série. Donc, s'il vous plaît, écrivez tous, tous voilà. Le temps qu'on passe à la, à la deuxième série. Donc, il y a les ensembles et les applications. Donc, la série 2, donc, on va commencer avec le premier exercice. Donc, on a écrire en extension, c'est-à-dire en donnant tous les éléments, les ensembles suivants. Donc, on va faire un peu de temps. 1, 2, 3 et 3 pi. Exercice 1. يعطوناها هما مجموعة أعداد طبيعية بحيث N محصورة بالراسين دو 3 اي 3 بي. دونك خاصكم تكتبوا شكون هما العناصر تاعها. دونك هذه راسين دو 3 شحال؟ واحد ونص. فوالا دونك سي ان فاليو. دونك ايماجيني ما عندكش كالكولاتريس، نقول راك تحسب سون كالكولاتريس، دونك واش ما عندك؟ عندك ثلاثة محصورة بين واحد وربعة. صافي دير كو جدر ثلاثة محصور بين جدر واحد وجدر ربعة. إذا دونك صافي دير كو جدر ثلاثة محصور بين الواحد والزوج. دونك هادي سي ان فيرغول كالكو شوز. دونك البي كاع على بالنا بلي 3.14 في 3 دونك تعطيني 9.14 42 صحيح. دونك على بالي بلي الان محصور بين 1 فاصلة وبين 9 فاصلة. دونك الان سي كو 2 3 4. فوالا دونك ما نديش الواحد باسكو الواحد ماشي واحد. دونك ندير 2 بصح عندنا او تساوي و اسم لا واحد ندخلوه. لا الواحد دي لا جدر ثلاثة واحد باش وخمسة. الواحد أصغر من راسين ثلاثة. لا زعما افرغول ساوند زعما راسين دو ترو ندخلوها. تو قلت لك هذه الطبيعة. لا تنتمي إلى أن. إيه سابو صاي. بالضبط خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة. اسكو نديو العشرة؟ لا لا نو باسكو كبيرة على 3 دونك هادي هي صحيح. اسكو تول موند اي داكا وي نو سي بون وي
Très bien. Donc, on passe au deuxième ensemble, les huwa B. Donc, B, je connais le moment, donc X appartient à Q. Donc, on va l'adapter, donc B. On va l'adapter, c'est ce que ça mène à M sur P. Donc, l'X va mener à P sur 1, pardon. P sur 1. Donc, l'X va mener à P sur 1. بحيث donc P sur 1 بحيث le P donc on a 2 صغير على P صغير على 3 1 صغير على 7 2 صغير على P صغير على 3 1 صغير على 7 avec bien sûr P n appartenant à 1 دوك خاصني نشوف شكون هما العناصر تاع B. دوك تكون دائما كي تكون عندك كي تكون عندك متراجحه جامي تخدمها ديريكت صحيح. دوك هنا عندك راك تحوس دوك شنو هما العناصر تاع B هما B سور N دوك راك تحوس على B راك تحوس على N صحيح. دوك سوا تبدي بال B تشوف الحصر تاع B سوا تبدي بال N وتشوف الحصر تاع N صحيح. دوك لي دو ميثود المارش سي بون. نبداو باريزون بال N. دوك انا واش عندي عندي 3 زين راه محصور بين الزوج وبين السبعة. اسكو تو موندي داكا وي دوك واش ندير باش نجبد الان نقسمها هنا على 3 هنا نقسم على 3 وهنا نقسم على 3 دوك سوا مي فيغ كو دوك سوا مي فيغ 3 زين سوغ 3 اللي هو ان على بالي بلي محصور بين 2 سوغ 3 وبين 7 سوغ 3 دونك 2 سوغ 3 سي كومبيان دونك سي ا بو بري 0.66 و 7 سوغ 3 دونك هو سي 6 سوغ 3 اللي هو 2 بلس 1 سوغ 3 اللي هو 33 دونك الان راه محصور بين 0.66 و 2.33 دونك ان شكون هما القيم الممكنه تاع فوالا دونك الواحد والزوج اسكو كاين قيم اخرى لا فوالا سي بون دونك كي جبت الان نروح نشوف البي دونك البي وين راه محصور البي راه محصور بين الزوج وبين 3 ان صحيح صافي دير كوا كي شغل كاين علاقه بين بي والان صحيح دونك كي يكون تعوضوا القيم تاع ان يساوي واحد البي يولي محصور بين دو و ترو دونك هنا سي ان ايكال كي يكون ان يساوي زوج البي يولي محصور بين الزوج وستة صحيح دونك كون بدينا بي ما لقاوش نفس النتائج لا لقاو نفس النتائج دونك نكملها نعاودو نعاودو نخدمو بالبي دونك وين كنا واه دونك بوغ ان ايكال ان Donc pour n égal à 1, P, je vais lui servir. Donc 2 ou 3. Et pour n égal à 2, et 3. P, c'est un ami, il a donc 2 ou 3